Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Abdhina sareng ajunan neng arè samangkèn akompol kalabân pakonan dhâri ghuru. Malar moghâ beliau èpalanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akompol untuk adzikir bân untuk nyarè ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam toman mèyos dhâri dhâlemma kalowar neng tempat bâdâ, neng masjiddhâ, neng lowar bâdâ duwâ' orèng, bâdâ duwâ' kelompok. Sè partama èngghi ka'dinto kelompok adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè kaduwâ èngghi ka'dinto kelompok orèng sè nyarè ilmu, sè abahas halal bân haram. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lèbât neng sè partama, sè adzikir dâ' ka Allah, Rasulullah adhâbu, "Khair, nèka bhâghus." Kemudian lèngghi, kemudian entar dâ' ka sè kelompok sè nomer duwâ', nèka neng hadis Musnad Ahmad, nèka neng èsebbhuttaghi neng kitab Musnad Ahmad. Hadis neng nomer duwâ', Rasulullah pas lèngghi, bânnè ghun lèbât, lèngghi. Anapa? Polana manabi sè partama, dhâbuna Rasulullah, aro èkadhibi'in. Kabhâghusân èkadhibi'in èghâbây wirid, at-tahlil. Mari. Tapè manabi sè nomer duwâ' ka'dinto bhâghus menyebar. Tempatta pangajiân, tempatta sè èjellassaghi masalah halal sareng haram. Mangkana bâk èman manabi bâdâ papangghiyân yasinan, otabâ papangghiyân molodhân, maca molod, maca yasin, otabâ maca tahlil setiap malem Jumat, otabâ malem Selasaan. Iyâ, biyasana malem Jumat sareng malem Selasa, ghi. Tapè ternyata sebulan sobung pangajiânna sama sekali. Nèka bhâghus. Bhâghus. Cuman sè lebbi bhâghus polè aghâbungngaghi duwâ' kelompok ka'dinto. Kelompok sè partama èngghi ka'dinto dzikir, kelompok sè duwâ' èngghi ka'dinto maènga' tentang masalah halal bân haram, kawâjibhân bân haram sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawâjibhân sè ampon ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kabhâghusânna untuk abâ' dhibi', saka'dinto jhughân kabhâghusânna untuk orèng laèn. Nèka penting abdhina sareng ajunan, napa nyamana, lastarèna kalowar dhâri pondhuk, nèka terros maènga', terros asambhungngaghi dâ' ka ghuru. Pernah Sayyidina Bilal alaihi ridwanullah. Ketika ka'dinto beliau atinggal omor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atinggal omor Sayyidina Bilal, Rasulullah atinggal omor, Sayyidina Bilal ta' kowat bâdâ neng Madinah. Anapa? Polana lako enga' ka tempat-tempat Rasulullah. Sayyidina Bilal katemmo sareng tempat, maso' ka tempat ka'dinto. Sayyidina Bilal mola. Aponapa? Enga' è bâkto Rasulullah lambâ' wâ'-duwâ'ân. Enga' è bâkto Rasulullah abu-dhâbuwân sareng Rasulullah. Enga' è bâkto Rasulullah adhâ'âr è tempat ka'dinto. Ta' kowat Sayyidina Bilal, odi' sempit, ta' pernah. Neng Madinah lako nga'-enga'an dâ' ka Rasulullah, sedangkan Rasulullah atinggal omor, bân Rasulullah aberri' tugas dâ' ka Sayyidina Bilal bin Abi Rabah untuk nyebbârraghi aghâma Islam. Mon nangès malolo, engko' bilâ sè nyebbârraghi Islam rè? Bilâ engko' sè ajhâlânnaghi tugas dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mèyos Sayyidina Bilal dâ' ka Syam. Dâpa' dâ' ka Syam, nyebbârraghi tugas, aghâdhuwân pangajiân, anu, adakwah, molang, kabbhi. Tapè sataon, 2 taon, 3 taon, ta' toman entar dâ' ka Madinah. Napa? Amèmpè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Rasulullah, "Ma hadzal jafa ya Bilal?" Arapa bâ'na ma' kerrèng satèya? Napa artèna kerrèng? Ta' toman acabis dâ' ka Rasulullah. Padahal Sayyidina Bilal nèka ta' acabis bânnè kèng polana ta' ghâdhuwân obâ. Ta' acabis bânnè kèng polana ta' ghâdhuwân kendaraan. Tapè ta' acabis ka Madinah kèng polana ta' kowat ketika maso' ka Madinah, enga' ka masa-masana Rasulullah è bâkto ghi' bâdâ è sowarghâna, sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wasallam. Wah, dhâddhi Rasulullah nèka karana Bilal ta' toman asambhung ka Rasulullah ka Madinah, nèka èpanglo sareng Kanjeng Ghustè, èrabuwi neng dâlem mèmpèna, "Ma hadzal jafa ya Bilal?" Apa ma' kerrèng rè bilân? Maksudnya ma' adâ', ta' toman entar ka Madinah. Sayyidina Bilal akhirnya entar ka Madinah alaihi ridwanullah, pas napa nyamana? Èpènta adzan sareng Sayyidina Abu Bakar. Ma adzantu ba'da Rasulillah. Artinya ta' adzan salastarèna Rasulullah, wahai Abu Bakar. Èpènta sareng Sayyidina Umar. Wahai Bilal, ayo adzan bân satèya. Saporana, artinya ta' adzan salastarèna Rasulullah. Bilal tokang adzan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lastarè ka'dinto temmo Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain rabu. Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Mènta dâ' ka Sayyidina Bilal untuk adzan. Mon Abu Bakar nyoro, engko' bisa nolak. Kèng mon ajunan nyoro, artinya ta' bisa nolak. Tinggal neng akhèrat kabâlâ maso' sowarghâ, tako' èpanglo bi' Rasulullah. Apa ma' ta' ro'-toro' ka tang kompoy? Hah? Pèkkèranna Bilal sanèka la, kan? Pèkkèranna sahabat ngormat dâ' ka keturunan Rasulullah walaupun ghi' kènè'. Dhâddhi Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain minta dâ' ka Sayyidina Bilal untuk adzan akadhi adzanna bâkto neng emban. Sayyidina Hasan ta' ngarepkan. Ayo, Sayyidina Bilal asalla ta' endâ', tapè dâ' remma kèr-pèkkèran. Engko' dâ' remma mon ta' atoro'. Nah, polè pas mangkèn Habib èmosoè kompoyya Rasulullah nèka. Bâdâ sana. Andaikan orèng nèka maso' sowarghâ, sè amoso sareng Habib nèka, sè atokar sareng Habib, sè bâji' ka Habib. Andaikan maso' ka sowarghâ, andaikan, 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 andaikan. Umpamana maso' sowarghâ, dâ' remma mon katemmo sareng Nabi Muhammad. È bâkto neng dhunnya toman ca'-ngoca'èn kompoyya. Toman ca'-ngoca'èn dâ' ka keturunan. Andaikan maso' sowarghâ. Ya, Sayyidina Bilal saka'dinto. Walaupun èpakon Sayyidina Abu Bakar ta' endâ', Sayyidina Umar ta' endâ', padahal sahabat sè seppo, padahal khalifana Rasulullah Sayyidina Abu Bakar, tapè ghi' ta' kasokan. Tapè parènta kalabân kompoyya sè kènè', kompoyya Rasulullah Sayyidina Hasan bân Sayyidina Husain, ta' bisa nolak. Adzan. Kabâlâ adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madinah kabbhi kalowar. Sè binè', sè lakè' kalowar dâri dâlem. Abu Isa Muhammad, Nabi Muhammad ponapa odi', ponapa bhunten? Polana mèreng adzan è bâkto zamanna Rasulullah sè bâdâ. Salastarèna Rasulullah sobung adzan nèka, sobung sowaranya nèka. Kabâlâ dâpa' asyhadu an la ilaha illallah, sampè' èbâli du kalè, orèng nangès kabbhi. Nangès kabbhi, kerrong dâ' ka, enga' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabâlâ maos asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Bilal ta' bisa nerrossaghi. Kabâlâ dâpa' dâ' ka asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sanèka penting abdhina sareng ajunan akompol neng acara alumnian, acara perkompolan-perkompolan nya' ka'dinto, sopajâ abdhina sareng ajunan nyambhung dâ' ka kon-pakonna ghuru, dâ' ka niyat-niyatta ghuru. Èbhârengngè kalabân maos kètab, è ka'dinto kètab hadis sè èkompollaghi kalabân Syaikhona Habib Umar, kètab asmana kètab Mukhtarul Hadis, Mukhtarul Hadis. Nèka sekitar 59 iki. 59 hadis. Alhamdulillah, manabi pondhuk ca-kanca nèka samangkèn bânnya' afal ampon hadis ka'dinto. Karena ca-kanca pondhuk kelas 6 nèka sebelum tellasan la bânnya' afal ampon. Para' dâpa' 50% la afal sadhâjâ. Ca-kanca nèka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang pertama. "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Kalakowan nèka tergantung niyat. Nèka sè ariwayataghi Sayyidina Umar bin Khattab. Al-Imam Syafi'i adhâbuwâghi manabi hadis ka'dinto mencakup dâ' ka pan-bârâmpan hokom, bahkan 70 hokom, 70 bab maso' dâ' ka hadis ka'dinto. Karena kalakowan ka'dinto tergantung niyat. Akadhi tellak, napa polè ibadah, abdhina sareng ajunan sè onèng karo ibadah kan, abhâjâng bhuto niyat, apasa bhuto niyat, zakat bhuto niyat, haji bhuto niyat. Hatta tellak bhuto ibadah, bhuto niyat. Manabi tellagghâ ngangghuy bhâsa kinayah. Manabi tellak sorè ta' bhuto niyat. Tapè manabi tellak kinayah bhuto niyat. Kenapa? Karena innamal a'malu binniyat. Padâ bi' nolès Al-Qur'an. Orèng nolès Al-Qur'an manabi nolès kèng karana jimat, èseddhing, maka èseddhing kalabân orèng sè haid otabâ nifas. Napa hokomma? Ta' haram. Karana nolèsè karana jimat. Tapè manabi nolèsè samangkèn ètolès kalabân karana napa? Nolès karana samangkèn nolès Al-Qur'an, maka samangkèn èseddhing ta' ollè kalabân orèng sè haid bân nifas bân orèng sè junub. Al-a'malu binniyat, kalakowan nèka tergantung niyat. Mangkana Al-Imam Syafi'i adhâbu, hadis rè mencakup 70 bab. Telak maso', bè' maso', wal-juwal maso'. Napa polè? Nikah maso', kabbhi bânnya' maso' nèka, 70 bab maso'. Dâ' ka hadis ka'dinto. Bân dhâbuna Al-Imam Syafi'i, kabbhi hokom rè sè bâdâ neng Islam, punca'an dhâng tello'. Punca'an bâdâ neng tello'. Pertama, hadis ka'dinto, "Innamal a'malu binniyat." Sè nomer dua, hadis, "Man ahdasa fi amrina ma laisa minhu fahuwa mardud, fahuwa raddud." Sapa sè nglakonè parkara adâ' hubunganna kalabân aghâma, maka ètolak. Nèka hadis nomer dua. Dhâddhi aghâma kabbhi dhâbuna Imam Syafi'i, hokom rè halal, haram, makro, wajib, sunnah, èanjurraghi. Napa i'tikaf, kabbhi sadhâjâna nèka bâdâ neng tello', neng tello' nèka hadis. Pusat. Pertama, innamal a'malu binniyat. Sè nomer dua èngghi ka'dinto, "Man ahdasa fi amrina ma laisa minhu fahuwa mardud." Sè nomer tello', fahuwa raddun. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun." Halal la jelas, haram nèka la ampon jelas. "Wa ma bainahuma musytabihat." È antarana halal bân haram nèka, nèka sè èkoca'aghi parkara syubhat. Dhâddhi, orèng sè ngowasanè hadis ka'dinto, berarti ampon ngowasanè sapertello' dâri aghâma. Sapertello' dâri hokom aghâma. Hadis innamal a'malu binniyat. Penting nèka, orèng ajhâr innamal a'malu binniyat nèka penting. Anapa? "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Karena orèng nèka tergantung niyatta. Apa sè èkaollè tergantung niyatta. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innaka lan tunfiqun nafaqatan tabtaghi biha wajhallah, illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fimra'atika." Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bâ'ân rè mon asadâko, kèng niyatta karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa bhâi sè èkasadâko, èbâghi ka sapa bhâi. Sampè' èbâghi ka binèna. Sampè' sè èbâghi ka binèna, sampè' sè èsabâ' ka lèsanna binèna." Artèna sampèyan ngala' nasè' èdulângaghi ka binèna, ya, èdulângaghi. Tapè sampèyan aniyat karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, èghânjhâr sareng Allah. Sampè' bânnè kon ghuru binè, sampè' dâ' ka kocèng. Sampè' ka kocèng, sampè' ka mano', mangkana nyaman andi' ngobu mano' nèka. Andi' ngobu mano' makanè niyat karana asadâko dâ' ka makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èsarè ghânjhârânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fi kulli kabidin rutbah shadaqah." Setiap hayawan, setiap apa bhâi sè odi' nèka bisa èsadâkoè. Mon sampèyan asadâko, ollè ghânjhârân. Mangkana sè ngobu mano' nèka. Tapè sayang, orèng ngobu mano' nèka niyatta kèng karo ghâbây bur-lèburân, bur-lèburân ontong. Ghâbây duwân-duwân tong itu. Wah, nèka sè rèpot nèka. Mon ghâbây, napa ya, ngobu dârâ, kèsa. Ngobu dârâ, napa ma' ngobu dârâ? Polana enga' ka Rasulullah, lambâ' Rasulullah è bâkto napa, hijrah. Nah, padâ bi' samangkèn nèka para' maso' musim hijrah nèka. Enga' ka Rasulullah è bâkto hijrah, sè nolong Rasulullah sèra? Termasuk dârâ. Polana mon sobung dârâ, Rasulullah nèka maso'è ka dâlem. Bi' orèng-orèng kafir maso'è ka dâlem gua. Dhâddhi ngobu dârâ. Apa ngobu dârâ? Enga' ka Rasulullah. Sampèyan aberri' ka dârâ, setiap aparèngè dârâ, setiap aberri' dârâ kakanan ka dârâ, maka sampèyan ollè ghânjhârân. Apa ngobu dârâ? Ollè. Apa molaè mon ta' dârâ? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka mon sampè' pas èghâbây aduwân, ghâbây judi, setiap èpakanè ollè dhusa, ollè dhusa. La ilaha illallah. Mangkana, napa nyamana tergantung sadhâjâna, tergantung niat. Tergantung niat. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, indal makabi, "Ayyuma imra'atin, ayyuma imri'in tazawwaja Wa huwa yanwi alla yu'tiyaha shadaqan. Famata wa huwa zani. Orèng akabin, akabin. Kèng andi' niyat sè lakè'. Enjâ'. Ta' kèra bârri'â mahar bi' engko'. Engko' ollèna paksa binè. Dinah la mahar ta' èberri'â bi' engko', ya, torot. Andi' niyat akabin ta' èberri'â mahar. Matè. Maka orèng ghellâ' kadhâ' ètolès azina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal akabin, akad. Qabiltu nikaha wa tazwijaha. Coma niyatta èkapolonga, tapè ta' èberri'â mahar. Niyatta jhubâ', niyatta sala. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon sampè' matè orèng nèka, sebagaimana hadis Rasulullah neng At-Tabrani, Al-Mu'jam ghâtun Imam Tabrani, nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mon matè, kutiba wa huwa zani. Ètolès apolong sareng orèng-orèng sè azina. Tergantung niyat. Makana sangat penting orèng ghellâ' ka'dinto, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Saorèng nèka tergantung niyat ampon. Dhâddhi sampèyan hadir ka pangajiân samangkèn. Hadir ka pangajiân samangkèn, apa niyatta? Niyatta abdhina ka'dinto, kèyaè, kèng todus. Polana ollè onjhângan ka'dinto, ta' todus ta' dâteng. Èngghi pon, sampèyan dâteng ka kanto ollè ta' todus dâri kanto. Tapè sampèyan hadir ka ka'dinto ka niyat abdhina kèng terro semma' adâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan setiap tèngka, bân setiap nafas sè èpakalowar sampèyan, setiap detik sè èsabâ', setiap detik neng tempat ka'dinto, ajunan ollè ghânjhârân. Ghânjhârân èngghi ka'dinto semma' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn pola ajunan manabi niat hadir ka ka'dinto. Niat apa, Pak? Abdhina niat terro nyocè'na atè. Abdhina niat terro ngajhi ilmu. Abdhina niat terro apolonga sareng para ca-kanca orèng-orèng mukmin. Karena orèng mukmin, setiap orèng mukmin aghâdhuwân syafaat, akadhi Rasulullah, dhâbuna Rasulullah. Abdhina hadir ka pangajiân ka'dinto, kèng terro niyatta mabhunga'a tuan rumah. Idkhalus surur. Dhâbuna Rasulullah, "Afdalul ibadah, min afdalil ibadah, idkhalus surur," termasuk afdal ibadah dâ' ka Allah mabhunga atèna orèng iman. Niat bânnya', maka sampèyan setiap detik sampèyan ollè 10 ghânjhârân. 10 niat. Setiap niat ollè 10 ghânjhârân. Bitong ko sampèyan, 10 detik dâri ghellâ' nèka. Niyatta bânnya'. Mangkana para ulama-ulama nèka ngajhârraghi tapotrana niat. Kan Al-Imamul Haddad otabâ sè laèn, abdhina sè mèreng Imam Haddad. Bâdâ sè adhâbuwâghi sè laèn Imam Haddad. Ngajhârraghi potrana. Ngajhârraghi potrana mokka' labâng. Ngajhârraghi potrana mokka' labâng. Nèka èajhâri 70 niat. Mokka' labâng, bânnè koro mokka' roma. Apa mokka' roma? Jhâ' koro mokka' roma, labâng, mokka' labâng roma. Tapè èajhâri 70 niat. Anapa? "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Mon koro dhahir mokka' labâng, tapè niyatta dâlem. Niyatta apa? Abdhina mokka' labâng, ka niat, niat mokka' labâng, niat mokka' sadhâjâna kabhâghusân è dhunnya. Niat ngodi'in lampu, niat ngodi'ina sadhâjâ sunnatta Rasulullah è dhunnya. Niat matè'è lampu, niat matè'ana sadhâjâna maksiat è dhunnya. Maka sampèyan matè'è lampu nèka ètolès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ bi' ajihad neng dhunnya, neng dâri tèmor dhunnya sampè' ka bârâ'na dhunnya. Padahal sampèyan koro matè'è lampu. Anapa? "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Karena orèng nèka tergantung niat. Tapè nèka jhâ' tèro, ghi. Bâdâ hadis nèka, tapè jhâ' kasajjhâ. Jhâ' kasajjhâ tapè nèka. Dhâbuna hadis nèka, "Idza ata ahadukum firasyahu wa yanwi ay yusalliya fil lail, faghalabat ainah, faghalabathu ainahu, kutiba bi qiyamil lail, kutiba lahu qiyamul lail." Bâdâ orèng asarèn, asarèn, tèdung. Kèng niat, abdhina terro jâgâ kol 3 malem. Apa? Bhâjângnga tahajjud. Niat kol 3 malem abhâjângnga tahajjud, witir, nangès dâ' ka Allah, istighfar dâ' ka Allah. Kèng terlalu paya, akhèrra talambâs sampè' sobbhu. Napa dhâbuna Rasulullah? Ètolès qiyamul lail sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal tèdung. Padahal tèdung. Bahkan sebagian ulama nèka neng kitab Ihya Qutul Qulub nèka bâdâ nèka carèta. Hah? Niat qiyamul lail, tapè nèka bagian masuk anu ghi. Niat qiyamul lail, kèng terro merasa terro lebih hebat daripada sè laèn. Akhèrra kabâlâ qiyamul lail, jâgâ tengnga malem, mator ka kèyaè. "Kèyaè, bânnya' santrè sè ghi' tèdung, Kèyaè." Kasala kara, masya Allah. Tanya bâ'-abâ'ân ka'dinto tèngghi kèyaè. Masya Allah, jâgâ qiyamul lail ka'dinto. Dhâbuna kèyaè, Tèdungnga ca-kancana bâ'na lebbi molja daripada ajâgâ qiyamul lail bâ'na. Arapa? Qiyamul lail sombong. Sedangkan mereka tèdung, jâgâ tèdungnga kasta polana ta' qiyamul lail. Fanniyah. Niyat, niyat. Niyat, kan? Thank you. Neng akhèrat, è ka'dimma sè èsarè sareng Allah? Neng akhèrat sè èsarè sareng Allah atè. Mangkana, mon ca'-oca'anna ujian, neng akhèrat nèka, jawabanna la onèng sadhâjâ abdhina sareng ajunan. Neng akhèrat nèka bâl tanya'aghi napa? "Man rabbuka?" Sapa Pangèran bâ'na? Oh, bisa mon ajâwâb. Cè' samangkèn ujian, abâ' la èberri' bocoran sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' bocoran sareng Nabi Muhammad. Èberri' teppa'an. "Man rabbuka?" Allah. "Man nabiyyuka?" Muhammad. "Ma kitabuka?" Al-Qur'an. "Wa man ikhwanuka?" Al-muslimun. Hafal kabbhi pon. Alhamdulillah, insyaallah neng akhèrat bisa ajâwâb. Tapè, "Yauma tasyhadu 'alaihim." Dâri ma? Ya, "Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu." Artèna ètotop lèsan nèko. Sè ajâwâb bânnè lèsan. Tapè sè ajâwâb tanang, atè. Dâri kamma tanang nèka? Dâri tanang nèka dâri atè. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa hussila ma fis sudur." Neng akhèrat nèka sè bhâkal nampa', sè bhâkal napa nyamana, sè bhâkal nampa', sè bhâkal hasèl, èngghi ka'dinto atè. Mon neng dhunnya niyatta bhâghus, mangkana dhâbuna Rasulullah, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Orèng mukmin nèka biyasa anu, bhâko, apa polè? Bhâko. Tapè niyatta kèng pola nyarè rejekkè sè halal. Nèka orèng sè nyarè rejekkè sè halal, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padâ bi' jihad, padâ bi' orèng matè ing dâlem keadaan jihad fi sabilillah. Orèng sè nyarè rejekkè halal. Mangkana orèng sè nanem bhâko nèka nas-panas, dhâng-kadhâng atè nèka, "Ya Allah, arè orèng matè, arè orèng ajihad fi sabilillah." Ajihad fi sabilillah. Endâ' nas-panas, endâ' nyangsara demi ngèngonè binè bân demi ngèngonè ana'. Padahal jhâlân untuk pèssè samangkèn ghâmpang, tapè sè haram. Jhâlân sè terro ollèya pèssè ghâmpang, haram, tapè nèka mèlè sè panas demi halal rejekkè sè èsarè untuk ana' bân untuk binè. Mangkana bâ'-abâ' nèka sè dhâddhi kèyaè, sè dhâddhi ustad nèka jhâ' anu molo, jhâ' napa, jhâ' wat-megawat. Polana sè pas kèyaè, polana sè ustad, ajhâleng rèng bhâkon, jhâ' orèng sè bhâkon, cè' bhâkon, cè' yang matènjhângnga, yâ jhâ' bhâjâng ta' endâ', jhâ' sampè' ngoca' nya' nèka. Jhâ' sampè' ngoca' nya' nèka. Po-ampo napa? Orèng sè bâdâ neng tengnga sabâ ka'dissa, walaupun abhâjâng, walaupun abhâjâng neng tengnga sabâ, ka'dissa lebbi afdol daripada bhâjângnga bâ'-abâ'ân walaupun è masjid. Ma' bisa, karena ka'dissa endâ' panas nyarè rejekkèna Allah. Sampèyan abhâjâng kèng polana èpakon sareng Allah, ka'dissa nyarè rejekkè kèng polana èpakon sareng Allah. Padâ samangkèn. Sè ka'dimma sè lebbi utama, Kèyaè? Sè lebbi utama atèna sampèyan samangkèn. Napa sampèyan rejekkè kèng polana karena Allah? Napa sampèyan kèng polana atanè karena Allah? Napa kèng polana sampèyan ngajhâr karena Allah? Mon padâ ngajhâr karena Allah, tergantung ikhlas sampèyan. Kèng mon sèttong sampèyan ta' ikhlas ngajhâr, kèng terro alèm, terro èkoca' masyhur, terro èkoca' alèm, terro sanèka, terro sanèka. Sedangkan mereka ngajhâr, sedangkan mereka alako tanè, anu bhâko kèng polana nyarè rejekkè halal èpakon sareng Allah, kèng polana tako' dâ' ka rejekkè haram, mereka sè lebbi utama. Kenapa? Wa hussila ma fis sudur. Wa likulli imrin ma nawa. Tergantung niat semua, tergantung atè. Innallaha la yanzuru ila ajsadikum wa la ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Atè nèka samangkèn jârèya. Bahkan dhunnya nèka samangkèn pabânnya' orèng alim. Pabânnya' orèng alim. Pabânnya' orèng alim. Pabânnya' madrasah. Kèng bhâjingan ghi' bânnya'. Blatèr, rèng blatèr ghi' bânnya'. Karena sè bisa menghapus maksiat-maksiat neng orèng nèka ta' cokop pengajian. Ta' cokop afidato. Ta' cokop ilmu. Tapè bhuto atè sè ongghu-ongghu asambhung dâ' ka Allah, sè atawakkal bân nyo'on dâ' ka Allah, sè ongghu-ongghu kèng terro nyarè ridhona Allah, orèng sè nya' nèka sè bhâkal bânnya' manfaat, sè bisa ngobâ alam dhunnya akhèrat. Mangkana mon pas pondhuk bânnya', tapè antara sèttong-sèttong atokar, ta' kèra ten orèng nèka jân bhâghus. Mon ta' jân bânnya' sè dhâddhi orèng blatèr ghi. rèng bhâjingan. Ketika antara pondhuk ka pondhuk, dhahir madhhar paddhângnga bhâghus, tapè atèna padâ arebbhu'ân salamanna orèng. Bânnè nèka sè mabhâghus alam. Bânnè nèka sè mabhâghus dhunnya. Tapè bâdâ orèng bân malem nangès dâ' ka Allah, bân malem molar dâ' ka Allah, bân malem asojud dâ' ka Allah tengnga malem, sè èso'on sopajâ ommat Islam bersatu, du'an orèng nga' nèka nèka sè bisa mandhi, walaupun ta' lam-salamin orèng. Nèka du'an orèng nga' nèka nèka sè dhâng-kadhâng bisa nolak bânnya'an bâlâ bân musibah. Anapa? Karana Allah ta' nèngalè madhhar, tapè nèngalè atè. Mangkana, jhâ' napa sè tokang tanè nèka du'aaghi, terutama mangkana abdhina sareng ajunan sareng Imam Haddad èajhâri napa? Èajhâri adu'a, "Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mu'min. Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mu'min. Aslahallahu umural muslimin, sarafallahu syarral mu'min." Pernah bâdâ orèng nèka suatu ketika neng zamanna Rasulullah nyebbhut, acarèta, sahabat nèka acarèta, "Rasulullah, bâdâ orèng ahli ibadah," ca' ahli ibadah Rasulullah. Bhâghus orèng. Sahabat sering acarèta orèng nèka. Suatu ketika orèng sè ècarètaè sahabat nèka maso' ka masjid, maso' masjid Rasulullah. Sahabat teppa' akompol nèka ngolok salam. "Assalamualaikum." Dhâbuna Rasulullah, èpapaddhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala hakèkatta. Maklum Rasulullah. Mon abâ' ta' ollè anilai atèna orèng. Mon Rasulullah jhâ' la èpapaddhâng sareng Allah. Engko' ajhelling orèng rè tampèlèng bi' sètan. Sahabat kasambu' kabbhi. Ma' bisa, oh. Jhâ' ka'dinto ahli ibadah tampèlèng bi' sètan. Kabâlâ marè bhâjâng èpanggil sareng Rasulullah. Tenang. Ponapa, Rasulullah? Neng atèna bâ'na rè andi' perasaan adâ' sè lebbi bhâghus daripada bâ'na, ghi? Èngghi. Oh, iyâ. Abhâjâng, kèng andi' atè adâ' sè lebbi bhâghus daripada marasa abâ' dhibi' palèng bhâghus padâ dhunnya. Mangkana dhâbuna Rasulullah apa? Abhâjâng tapè tampèlèng sètan. Polana atèna jhubâ'. Atèna rosak nèka. Naudzubillah summa naudzubillah. Malar moghâ atèna abdhina sareng ajunan èsoccèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Faman kanat hijratuhu ilallah, pasèra orèng sè hijrana nèka asring carètana orèng-orèng sè hijrah nèka. Mon bâdâ orèng entar dâ' ka Rasulullah, artèna mèyos dâri Mekkah ka Madinah neng zaman ka'dissa'. Kèng sè èsarè ridhona Allah bân sè èsarè kèng terro atorra Nabi Muhammad, maka ghânjhârânna nèka pon fa hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka ètolès. Tapè manabi hijrah, nèka hijrah ghi, nabâng Rasulullah. Nabâng Rasulullah tapè sè èsarè alako. Nabâng Rasulullah tapè sè èsarè napa? Sè èsarè binè. Dhâbuna Rasulullah, "Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih." Iyâ, ètolès rowa la. Tapè bhâsana Rasulullah nèka pèrengngaghi. Pertama, ketika Rasulullah adhâbu, "Mon orèng entar dâ' ka Allah, niyadda karana Allah, maka ollè ghânjhârân dâri Allah." Fa hijratuhu ila ma, apa, napa nyamana? Fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Tapè ketika Rasulullah adhâbu, "Mon bâdâ orèng hijrah, kèng sè èsarè rèng dhunnya, sè èsarè rèng binè', maka sè èkaollè rowa la." Sè èkaollè rowa la. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Sè èkaèntarè rowa. Anapa? Rasulullah ta' kasokan adhâbu bâ'-jubâ'. Èpèlè Rasulullah nèka manabi nyarè bhâsa, bhâsa sè bhâghus, sè saè. Pernah Rasulullah nèka adhâbu, "Hayati khairul lakum, mamati khairul lakum." Tang odi' rè bhâghus untuk tang ommat, iyâ mon ko' matè tettep bhâghus untuk tang ommat. Anapa ya Rasulullah? "Uridat alayya a'mali, a'malukum." Bân kabbhi kalakowanna èpapeddhâng bi' engko'. "Faman wajada khairan hamidallah." Mon ko' ngatèla' kabhâghusân dâri kalakowanna bâ'na, ko' mojhi dâ' ka Allah. Dhâbuna Rasulullah, "Wa idza wajadtu ghaira dzalik." Mon ko' ta' ngatèla' kabhâghusân, mungkin Rasulullah adhâbu, "Mon ko' ngatèla' bâ'na jhubâ'," kan mungkin, kan? Tapè Rasulullah ta' adhâbu jhubâ' ka ommaddhâ. Tapè adhâbu, "Mon engko' ta' ngatèla' kabhâghusân, istaghfartullah, maka engko' mènta sapora dâ' ka Allah." Bhâsana Rasulullah nèka. Nèka sè parlo èteliti sareng abdhina sareng ajunan, kadhi ponapa abâ' mon abhânta jhâ' pak-lapak bhendher. Èpak-lapak bhendher. Mon arowa kè, cerrè, kalokot, apa kabbhi. Pakapra bhendher. Tekka bhendher dhâbuna sampèyan, nèka korang bhâghus. Ta' andi' tatakrama berarti dâ' ka. Napa polè sala? Napa polè lebbi bânnya' ngècèna? Tekka'a. Dhâddhi Rasulullah nèka lho, manabi adhâbu, "Mon entar dâ' ka Allah, hijrana dâ' ka Allah, iyâ ollè ghânjhârânna Allah." Tapè mon kèng sè èsarè dhunnya bân sè èsarè pèssè bân rèng binè', iyâ sè èkolè rowa la. Padahal Rasulullah bisa adhâbu, kan? Mon entar, mon berangkat ka Madinah kèng terro rèng binè', ya ollè rèng binè'. Mon entar ka Madinah ollè nyarè pèssè, ya ollè pèssè. Tapè bhunten Rasulullah ta' adhâbu nya' ka'dissa'. Mon entar ka Madinah sè èsarè dhunnya bân rèng binè', ya rowa la sè èkolè. Bahasa nèka sakèrana ta' nyakè'è ka sahabat, sakèrana masenneng èkèdhing kalabân sahabat. Nèka serrèng Rasulullah adhâbu sanèka. Mangkana bâdâ orèng sè cè' sennengnga ka Rasulullah nyamana Umar bin Abdul Aziz. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz nèka cè' sennengnga ka Rasulullah, atoro' ka Rasulullah. Sadhâjâna toro' ka Rasulullah. Pernah suatu ketika, sebenarnya jam. Pernah suatu ketika Rasulullah ka'dinto, napa nyamana? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Toman songkan. Toman songkan. Nèka orèng sè cè' atoron ka Rasulullah. Toman songkan. Kan masih songkan. Saporana ghi' abdhina nerrangaghi bâk anu, bâk jelas. Pè'-kepè'. Ibit, pè'-kepè'. Ètanya'aghi bi' sahabat, bi' sè laènan. "Ya Umar, arapa bân ma' sakè'? Apa sè sakè'?" Nya' èdina. "Apa sè sakè'?" "Dhâghing è bâbâna bâu." Sè sakè' dhâghing è bâbâna. Ta' ngoca' pè'-kepè'. Arapa polana orèng mon ngèdhing pè'-kepè' nèka dâ' remma sanèka. Apa mangkèn saya? Adi masih sakè'? Ya. Sebbhuttaghi kabbhi. Sajân pas tempet, la haula wala quwwata illa billah. Nyarè bahasa sakèna orèng ta' bâji', napa polè pas apidato. Sampèyan sebagai pidato, pas sè èkacarèta bu-cerobu. Rasulullah ta' toman bu-cerobu. Malè orèng ta' ngantok, Kèyaè. Tinggal orèng ngantok ta' napa, yang penting sampèyan ta' abhânta bu-cerobu. Karena manabi sampèyan abhânta bu-cerobu, wahai para kèyaè, wahai para ustad. Ajunan, wahai para santrè sè kalowar dâri pondhuk, sampèyan santrè sebagai orèng sè nyarè ilmu, ternyata kalowar bu-cerobu, napa polè pas apidato bu-cerobu, orèng awam bhâkal nyangka Rasulullah abhânta bu-cerobu, karena sampèyan pewaris Rasulullah. Èsangka Rasulullah nèka sopajâ ta' mangantok, abu-cerobu kèya, padahal Rasulullah ta' toman abhânta bu-cerobu. Mangkana dina, pon, orèng la tèdung kabbhi, sè hadir pangajiân la tèdung kabbhi. Kor sampèyan ta' jhâ' abhânta bu-cerobu, jhâ' kalowar dâri ghârissa Nabi Muhammad. Acarèta, "Wah, mon sè binè' rè jhâ' la ngantok, jhâ' la malem, ma." Wah, carèta, pon. Orèng binè' rè kapan èpanggil, "Saè, Bu?" "Ah, iyâ, jhâ' malem, ma." Nèka bhânta parlo èjâgâ. Rasulullah ka'dinto adhâbu ketika orèng junub wajib mandi, napa dhâbuna Rasulullah? "Al-ma'u bil ma'." Aèng kalabân aèng. Padahal orèng artèna saporana bâk luwa, bâk anu, bâk napa? Bâk jelas. Orèng mon kalowar mani wajib hadas. "Al-ma'u bil ma'," dhâbuna Rasulullah. Iyâ, sahabat ngartè, nomer sèttong. Sè nomer duwâ', Rasulullah nyarè bahasa sakèrana ta' cerobu è adâ'na orèng. Anèka bahasa cerobu nèka walaupun ta' ghendhek, walaupun dâ' remma, tapè Rasulullah ta' nyangka ka'dinto. Abdhina ajunan sebagai santrè, alumni, bân santrè ka'dinto para wali-wali murid nèka sè semma' sareng pesantren, sè semma' sareng pondhuk, sè semma' sareng para kèyaè, nèka kodhu jâgâ lèsan. Kodhu jâgâ lèsan. Bânnè kon ajâgâ lèsan dâri ghendhek, dâri ghibah, tapè jâgâ lèsan jhâ' sampè' bu-cerobu abhânta, adhâbu è adâ'na orèng. Allahu a'lam bishawab. Malar moghâ abdhina sareng ajunan èparèngana barokana hadis, barokana orèng-orèng sè ngafallaghi hadis, orèng-orèng sè ngamallaghi hadis, bân orèng-orèng sè ajuwângaghi hadis, bân nèka cokop, nèka sèttong aslina, cokop untuk sapa? Bânnè ghun cokop sampè' 3 bulân, cokop sampè' saomor odi' nèka mon èlakonè. Karena pusat agama bâdâ neng innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kan 3 bulân sakalèan, berapa? 2 bulân. 2 bulân. Oh, 2 bulân sakalèan. Ah, sèttong hadis asli bânnè ghun 2 bulân sakalèan nèka. Saomor odi' cokop nèka, pon. Kor èamallaghi bân menjiwai. Malar moghâ Allah èparèngè taufik untuk ngamallaghi bân menjiwai dâ' ka abdhina sareng ajunan. Nah, nèka sè merayakan kemerdekaan nèka, 17 Agustus lagghu' nèka. Ghi kan, ghi? Nah, itu. Mon niyaddhâ bhâghus, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, polana abâ' nèka èparèngè para orèng-orèng sè ajuwâng karana Allah, memperingati orèng-orèng lambâ' sè ajuwângaghi masyarakat, ajuwângaghi aghâma neng naghârâ ka'dinto, untuk idhar syukur. Lah, tapè laghuna ka'dinto lagu-laguan, ghi. Lagu ka'dissa'. Bâh, bhâghus ka'dissa'. Bhâghus laguna Indonesia ka'dissa'. Mon diresapi, bhâghus ongghu ka'dissa'. Dâremma, "Bangkitlah jiwaku." Napa bangkit jiwaku nèka? Bangkit jiwaku nèka atèna pateppa'. Bangkitlah jiwaku nèka atèna pateppa'. Lha, mon niyaddhâ bhâghus, bhâghus. Tapè niyaddhâ jhubâ', kèng terro ajhellinga sè upacara. Nah, nèka ta' anu jhughân. Tapè lagghu' sobung kadhi nèka, polana bânnya' virus-virus. Tao nèng, sè, ghi artèna, napa nyamana kita ka'dinto atè. Nah, nèka sè terakhir, nèka sè terakhir. Atè nèka jurusannya tasawuf. Karena nèka abhânta niat nèka. Niat nèka tempatnya neng kamma, neng atè. Islam nèka bâdâ tello'. Aghâma nèka bâdâ tello'. Tello' pondasi. Pertama, èngghi ka'dinto napa? Islam. Islam nèka sè samangkèn èkennal kalabân fikih. Sè nomor dua èngghi ka'dinto iman. Iman nèka samangkèn kètabbhâ napa? Kètab akidah. Sè nomor tello' napa? Ihsan. Ihsan nèka samangkèn sè terkenal kalabân tasawuf. Dhâddhi pondasina tasawuf nèka ihsan. Pondasina akidah èngghi ka'dinto al-iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa rusulihi. Terus pondasina fikih èngghi ka'dinto Islam, syahadatu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, terus ka'dinto terakhir sampè' budi. Wassalah wa itaz zakah wasiyam sampè' terakhir pondasina. Artinya, ketika kita mau menjaga agama, nèka ta' cokop fikih bân ta' cokop, tapè bhuto napa? Bhuto tasawuf. Bhuto tasawuf. Sebagaimana kita wajib abhâjâng, sebagaimana kita wajib parcajâ jâ' Allah ka'dinto bâdâ bân sèttong, saka'dinto jhughân abdhina wajib abhâjâng, wajib tawakkal dâ' Allah. Wajib sabbhâr. Allah makon, "Aqimis shalah." Neng Al-Qur'an bâdâ. Èngghi kan? "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah, ittaqullaha ta'ala." Apa polè? Jhâ' sampè' "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nèka masalah akidah, akidah. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," akidah. Sè napa nyamana? Sè jhâ' sampè' abâ' nèka menduakan Allah, masèttong dâ' ka Allah. "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Neng hadis jhughân, "Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah." Tapè jhâ' kaloppaèn babut tawakkal, babus sabr. Wajib abdhina sareng ajunan sabbhâr nèka. Wajib abdhina sareng ajunan tawakkal. Sebagaimana kita mengamalkan fikih bân tauhid, kita harus mengamalkan tasawuf. Kita harus mengamalkan, napa nyamana, khusyu'. Kita harus mengamalkan tawadu. Kenapa? Karena padâ pakon dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sèttong teppa', maka ta' samporna aghâmana manossa ka'dinto. Tong. Sè nomer dua, masalah sè terakhir nèka. Tasawuf nèka, atè nèka, bânnè untuk anilai orèng. Tapè anilai laèn bân fikih. Fikih nèka bhâjâng abâ' èjhelling kalabân fikih, tolak ukur kalabân fikih. Bhâjâng orèng laèn ètolak ukur kalabân fikih. Mangkana, mon bâdâ orèng abhâjâng, umpamana tas-kalatas, Sayyidina Umar tas-kalatas, bâdâ orèng, Sayyidina Umar nèngalè orèng tas-kalatas bhâjâng. Soro ulang polè. Rasulullah nèngalè musi', nèka hadis terkenal, hadis musi'us shalah sanèka. Orèng abhâjâng pakrapa bhender. Sareng Rasulullah, "Innaka lam tusalli," bâ'na ta' abhâjâng. Ènilai sareng Rasulullah kalabân fikih. Tapè manabi tasawuf ta' ollè anilai orèng laèn. Masalah sombong. Oh, orèng rè sombong. Atèna. Arè wiridan lakè padhâng malolo. Ta' bisa, bhunten. Sombong nèka sampèyan sè nilai. Engko' rè sombong. Bânnè untuk anilai orèng. Tawadu, jhâ' nilai orèng. Tapè ajhâlâ, engko' rè tawadu apa enjâ' satèya? Paham, ghi? Terro èalemma orèng. Apa nèka? Nèka pidato nyaman sowarana kèng terro èalemma orèng. Sala sampèyan. Anapa? Polana anilai orèng kalabân tasawuf. Tasawuf nèka untuk anilai abâ'. Engko' rè apidato terro èalemma orèng apa enjâ'? Mangkana biyasana dhâng-kadhâng orèng apidato nèka, abdhina dhâng-kadhâng apidato. Saporana ka'dinto manabi bâdâ kasalahan dâri Allah, dâri abâ', tapè manabi bhender ka'dinto kèng lakaran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi kan? Mon sala ka'dinto kèng lakaran dâri abâ', abâ' lakaran cè' budhuna. Saporana, kèng manabi bhendher ka'dinto dâri Allah. Sampèyan nilai abâ' dhibi' sampèyan. Engko' rè bhentari rè, ongghuwân apa enjâ'? Ètolak dâri ka'dimma ko' ongghuwânna. Mon pas samangkèn bâdâ orèng co-ngoco sampèyan, "He, gendheng, bân gendheng, cè' gendheng lakaran." Pegghel napa bhunten sampèyan? Mon pegghel berarti sampèyan co-ngoco ghellâ' abhânta ka sampèyan kèng terro èalemma orèng, malè abâ' nèka èkoca' tawadu. Tapè jhâ' nilai orèng mon apidato, orèng, arè kèng terro èalem orèng, apidato ya arè kèng terro èalem orèng. Ta' bisa, mon. Tasawuf nèka untuk anilai abâ' dhibi', bânnè untuk anilai orèng. Abâ' ngajhi tasawuf, ngajhi innamal a'malu binniyat nèka, bânnè untuk ajhelling atèna orèng. Innamal a'malu binniyat, arè niyatta sala, arè niyatta sala, arè. Sala nèka. Tapè niyatta abâ' samangkèn. Tang niyat rè apa satèya? Satèya. Nah, moghâ èparèngè niyat sè bhâghus, amal sè bhâghus, bân ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èparèngè niyat sè asambhung kalabân niyatta Nabi Muhammad, èparèngè kalakowan sè asambhung kalabân kalakowanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parèngè ilmu sè asambhung bân sè mansambhung abâ' dâ' ka ilmuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bi sirril Fatihati ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah.